Lei khuaza um dawtmi nu le pa u le nau hna dam in nan um hna maw? CCM min in nan kut kan in tlaih hna. Atu zong biangrei thlep a zarh hnihnak thawngpang kan rak thanh ṭhan cang lai. Hi vawlei cungah hin hei um ti hlah law na tantakmi na chungkhar hi zeitindah khua an rak sak hnga? Khattelei in ruahlopi in him bawmhnak a um lo tikah na chungkhar pawl umnak hmunhma ṭhial an hau kho men. Sianginn zong an i ṭhial hau kho men. Cun harsat tuk ruangah chimpit vansang in an um kho men. New York Life i life insurance nih nangmah hi hei um ti hmanh hlah law na tantakmi na chungkhar kha financial lei harsatnak tong lo ding in le atu lio bantuk in hmailei zongah lungre thei lo tein khua an rak sak khawh i nangmah lungsiaherh in na um lo nakhnga ding caah tiangin a bawmh khawh ding si. Tulio i industry lei hruaitu pakhat a si bantuk in New York Life Insurance Company nih cun cash hmuhnak ding caah insurance duhthimnak a phunphun a ngeih. Mah lak i pahnih cu temporary term le whole term timi an si. Mah pahnih temporary term le whole term tahchunh cu inn a hlan in hlanmi le inn a ngeih in ngeihmi tahchunh bantuk a si. Term life insurance nih cun na chungkhar caah backup plan kha thlakhat pek dingin a man niam tein a serpiak. Na thawkka i a man fawi tein na cawk khawhmi cu caan tawite ah chikkhat ca a si. Asinain inn kan hlan bantuk khin caan tawite ca i vun hman chungmi phun lawng khi a si i tangka fang man thlenter hlei lo. Mah pinlei ah New York Life nunchung insurance policy nih cun thih nu caah benefit ṭhahnemnak hmuh, aamahkhan ca i na chiah lengmangmi na phaisa a ṭhanlonak ding le na tangka fang a karhnak ding vialte kha bia a kamh dih. Na life insurance policy i na tangka man cu na income tax tangka bu bantuk in fawi tein kau khawh le zoh khawh a si. Na tangka cu mawṭaw cawknak, sianginn man peknak asiloah ruahlopi in a hung chuakmi herhhaimi thil pawl ah hman khawh a si. Chikkhat vun zoh in cun caan tawi insurance hi cawk fawi deuh le tangka a sam a rel deuhmi a lo kho men. Asinain a ngaingai ahcun kum fatin na pekmi tangka khi a kai caah caan a sau a vun doh hnu ahcun a man na pek dingmi kha a kai chin thluahmah lai. Nunchung ca na tuah dingah atu hi caanṭha bik a si. A ruang cu tuan deuh ah na tuah paoh a si le a man dim deuh lai i tangka a karh kho deuh fawn lai. Cu hlan life insurance koko ah zumh cem bikmi a si. 1945 thawk in atu tiang New York Life Insurance Company nih cun mipi sin i a biakamnak a zulh peng. Nangmah ca i a ṭha bikmi company New York Life Insurance. Hi a ṭha ngaimi company ah kan chimmi chungin Pu Stanley Hram Uk zong caan saupi rian a kan ṭuanpiakmi a si. Laiholh tein pehtlaih khawhnak a ngah. A phone number cu 646 245 3155 a si lai. Kaa lawm. Malaysia vanlawng tlau lunghrinhmi 11 an tlaih hna. Malaysia vanlawng tlaumi kong he pehtlai in May nili zarhpini ah Malaysia palik nih an lunghrinhmi hna Al-Qaeda minung 11 an tlaih hna. An tlaihmi hna 11 hi kum 20 le kum hnih in kum 50 le kum nga kar Al-Qaeda ralhruang bu ah chungtel a lutkami an si. Muslim ram vanlawng tlaih le ka ah aa tel lengmangmi Al-Qaeda buthen an si tiah Jerusalem Online News nih a ṭial. Hi 11 chungah nuhmei note pakhat siangngakchia le chawlet minung an i tel tiah FBI nih a ti. Malaysia vanlawng a tlaumi kongah bia an hal hna lai. Aa citmi khualtlawng 239 he March ni riat ah a tlau. India rilipi tawne ah a tla tiah ruah a si. Vawleicung rampi ramriat nih zarh sarih renglo an kawl i a thilri pelte pakhat hmanh an hmu kho rih lo. India rilipi tawne ah kawlnak thawk ding in Malaysia, Tuluk le Australia nih an ceihmai liopi a si tiah BBC News nih a langhtermi The Chinland Post chirchan in thawng kan theih. Malaysia ah Kawlram mi 40 renglo tlaih an tong. May ni thum zarhte ni zanṭim Malaysia khualipi Kuala Lumpur hrawng i a ummi Puchung Tesco supermarket kiangkap rawldawr ah operasi an lut i rianṭuanmi an tlaih hna. Cu an tlaihmi ah Kawlram mi 40 renglo an i tel tiah rianṭuanmi bawmchantu Kulet nih VOA ah a chim. Zanṭin suimilam 12 hrawngah Lawaka le palek pawl an ra i operasi an lut. Mi an check i an tlaih hna i cheukhat cu an thlah ṭhan hna. Minung 40 in 50 hrawng cu an tlaih len hna tiah an chim. Ngeih a herhmi thil document zeihmanh a ngei lomi UNHCR card a deu aa tlaihmi cu thlathum hrawng thong an tla lai i fungfek tuk an tuar lai tiah a chim chap. Hi hna caah Kawlram rampi palai zung hmuhning ka hal lai i VOA ka chawnh hna lai ka ti nain zungkhar a si ruangah ka chawn kho hna lo. Malaysia ah phungning in a kalmi Kawlram mi tingkhat le thong 50 hrawng le zeihmanh a ngei lomi he an dihlak tingthum hrawng an um lai tiah nuhrin covo lei a cawlcangtu hna nih an zumh tiah The Chinland Post in theih a si. Delhi i um Chin ralzaam pawl caah le Chinram le Chin hruaitu hna caah tiin May ni 10 kum 2014 zinglei pariat in chunnitlak LCC nubu New Delhi hna hruainak in thazacamnak an ngei hna tiah theih a si. Hi thlacamnak ah hin LCC nubu hna nih CBC, CCF, UPC, DCBC, Zophei Christian Fellowship hna cu sawm in mah bantuk in thlacamnak an ngeih hi a si. A kal khomi minung 40 renglo an kal kho. Pathian nih an thlacamnak ngaihpiak hna sehlaw kan miphun le ram nih thluachuah an hmuhnak ah cang hram ko seh tiin Tin Duh Thang FB cherchan in theih a si. CNA Camp Victoria thli nih a hrawh. Kan Chin miphun kan ralkap hna an umnak hmun Camp Victoria cu May ni thum ah khan thli le ruah fak in a hran ruangah an umnak inn li cu thli nih a hrawh dih. Cucaah atu lio hi hnokhnai ngai in an um. Global Chin Relief Organization nih biakinn ah an sakpiakmi hna inn ah an i dor chung tiah CNA chungtel pakhat sin in kan theih. LADC motor nih minung a pah hna i tarnu a nunnak a liam. May ni sarih zanlei suimilam pahnih hrawngah khan Lunglei Pukpui JN Novodaya School pawng lampi ah Bolero MZ 07 17 56 nih lamkal liomi tarnu le nungak a pah hna i tarnu nunnak a liam. Mah Bolero hi LADC Executive Member Lallur Acinzah ta a si i Lawngtlai in Aizawl a kal liomi a si. Mah motor chung i minung paruk a cuangmi bel hi ahohmanh hliamhma a tuarmi an um lo. Asinain an pahmi hna pahnih hi nu veve an si. Pakhat cu Thang Hnun i kum 63 a si a nunnak a liammi a si. Nungak Mary Solo bel hi hliamhma fak ngai in a tuar ruangah Lunglei Hospital ah an chiah. Mah motor a mongtu driver pa nih hin motor a brake a fail ruangah a si a ti. Mithmuh i a hmutu cheukhat nih cun cak tuk le rang tuk in a mongh ruangah a si an ti. Hi vawlei cungah hin hei um ti hlah law na taantakmi na chungkhar hi zeitindah khua an rak sak hnga? Khattelei in ruahlopi in him bawmhnak a um lo tikah na chungkhar pawl umnak hmunhma ṭhial an hau kho men. Sianginn zong an i ṭhial hau kho men. Cun harsat tuk ruangah chimpit vansang in an um kho men. New York Life i life insurance nih nangmah hi hei um ti hmanh hlah law na taantakmi na chungkhar kha financial lei harsatnak tong lo ding in le atu lio bantuk in hmailei zongah lungre thei lo tein khua an rak sak khawh i nangmah lungsiaherh in na um lo nakhnga ding caah tiangin a bawmh khawh ding si. Tulio i industry lei hruaitu pakhat a si bantuk in New York Life Insurance Company nih cun cash hmuhnak ding caah insurance duhthimnak a phunphun a ngeih. Mah lak i pahnih cu temporary term le whole term timi an si. Mah pahnih temporary term le whole term tahchunh cu inn a hlan in hlami le inn a ngeih in ngeihmi tahchunh bantuk a si. Term life insurance nih cun na chungkhar caah backup plan kha thlakhat pek dingin a man niam tein a serpiak. Na thawkka i a man fawi tein na cawk khawhmi cu caan tawite ah chikkhat ca a si. Asinain inn kan hlan bantuk khin caan tawite ca i vun hman chungmi phun lawng khi a si i tangka fang man thlenter hlei lo. Mah pinlei ah New York Life nunchung insurance policy nih cun thih nu caah benefit ṭhahnemnak hmuh, aamahkhan ca i na chiah lengmangmi na phaisa a ṭhanlonak ding le na tangka fang a karhnak ding vialte kha bia a kamh dih. Na life insurance policy i na tangka man cu na income tax tangka bu bantuk in fawi tein kau khawh le zoh khawh a si. Na tangka cu mawtaw cawknak, sianginn man peknak asiloah ruahlopi in a hung chuakmi herhhaimi thil pawl ah hman khawh a si. Chikkhat vun zoh in cun caan tawi insurance hi cawk fawi deuh le tangka a sam a rel deuhmi a lo kho men. Asinain a ngaingai ahcun kum fatin na pekmi tangka khi a kai caah caan a sau a vun rauh hnu ahcun a man na pek dingmi kha a kai chin thluahmah lai. Nunchung ca na tuah dingah atu hi caan ṭha bik a si. A ruang cu tuan deuh ah na tuah paoh a si le a man dim deuh lai i tangka a karh kho deuh fawn lai. Cu hlan life insurance koko ah zumh cem bikmi a si. 1845 thawk in atu tiang New York Life Insurance Company nih cun mipi sin i a biakamnak a zulh peng. Nangmah ca i a ṭha bikmi company New York Life Insurance. Hi a ṭha ngaimi company ah kan chimmi chungin Pu Stanley Hram Uk zong caan saupi rian a kan ṭuanpiakmi a si. Laiholh tein pehtlaih khawhnak a ngah. A phone number cu 646 245 3155 a si lai. Kaa lawm. May ni 6 zanlei suimilam 3 hrawngah khan TC Lalrinthar ah Lawngtlai le a hawile pathum cu Bawinu tiva sarichuah ah nga tlaih i tim in lawng in an kal lio ah an lawng ti ah a pil i TC Lalrinthang ah cu a nunnak a liam. TC Lalrinthar ah ti ah a paam ti an theih cangka in Lawngtlai mipi tam nawn nih a ruak kawl ding in an i thawh. Lawngtlai mipi tam nawn zong ruak kawl ding in an kal i zanlei mui lai ah TC Lalrinthar ah ruak cu an hmuh. Tu kum chung ah TC Lalrinthar ah tlaknak hrawng hin minung pariat an rak tla bal cang. Nigeria siangngakchia ngaknu no 238 tluk a tlaimi Nigeria Islamic ralhrang phu Nigeria ram siangngakchia nungak no tete hna cu Boko Haram misual phu hna nih an tlaihhrengmi kidnap an tuah hna. A luancia April ni 14 kum 2014 ah khan Nigeria ram Honu Strait Chibok khua ah siangngakchia a kai liomi nu hna cu minung 230 kum 12 in kum 16 kar hrawng hna cu ca zohnak boarding an um lio ah an tlaih hna. Cu pinah May ni 4 kum 2014 ah khan Warabi khua ah nu siangngakchia pariat zong an tlaih chap hna tiah BBC chirchan in kan theih. Cun an tlaihmi hna cu khoika an hren hna le an chiah hna theih a si lo tiah ABC editor James Gordon Mac nih a ṭial. Boko Haram ralhrang phu hna cu Islamic hriamtlai bu an si i nu pawl sianginn a kaimi a dawntu a duh lotu an si. Hi hna nu pawl hi kan Pathian nih zuar dingah a kan pekmi an si caah kan zuar hna lai tiah an hruaitu Abu Khabar Seko nih a luancia nikhat ni ah khan video in mipi sinah a chimmi cu a langhter. Atu bantuk in thil a can hi anmah ram Nigeria ram hruaitu hna zong nih an doh in an chim kho hna lo, an ṭih hna. Cucaah biatak deuh in ṭan an lak hnuah UK zong nih an bawmh hna tiah kan theih. US President Barack Obama zong nih ka bawmh hna lai tiah kan hnu zarh cawn nihnih ni ah khan a chim. HCVG nih Tlangkhua ah man loin sii an thlop hna. Health Conscious Volunteer Group Hakha nih Thantlang peng Tlangkhua ah man loin sii an va thlop hna. Sibawi pahnih le sii sayamah pali he an kal kho. Mi pariat kan si hna. Tlun-inn a kan onhtu khuami dihlak cungah le thaithawh a kan dangtu Baptist Pastor Sangte cungah kan i lawm. A ra i piahmi minung 280 fai an si hna i kan si khawh tawk in sidin awk le sichunh awk kan ṭhenh hna. Khuami pawl zong an i lawm. HCVG hi US ummi Chinmi Khrihfabu, ECBC, ACCC nubu le ACBC nubu he i bawm in rian a ṭuan cuahmahmi April thla chungah sizung phanmi chungin miharsa pariat a bawm hna tiah Chaplain Pastor Ceu Chin Thang sinin kan theih. A voi 24nak ASEAN hruaitu meeting. A voi 24nak ASEAN Summit le a dang pehtlaimi meeting pawl cu May ni 10 in ni 11 kum 2014 tiang ni hnih chung Naypyidaw, Myanmar ah an tuah. Hi meeting hi Myanmar nih ASEAN chairman ṭuanvo a lak hnuah voikhatnak an tuahmi meeting a si caah Myanmar cozah lei in ṭuanvo ngeitu pawl zong zaanghlei cawi ngai in timhtuahnak an ngei tiin The Mirror News cherchan in kan theih. ASEAN Contract nih Chairman ṭuanvo a latu ram nih hin kum khat chungah ASEAN Summit hi voihnih tuah ding a si. Atu a voikhatnak hi cu ASEAN ram pawl lawng an kai lai i a voihnihnak an tuahnak te tikah cun ASEAN he rianṭuanṭimi ram pawl zong an i tel te lai. Hi summit pi nih chuahpi ding le a biapi ngai in ceihkhan an i timhmi cu ASEAN Community hi kum 2015 ah a chuah kho nakhnga le post kum 2015 ASEAN Vision timi hi a biapi in ceihmai a si lai tiah The Mirror News cherchan in thawng kan theih. Myanmar ram nih thatchuah in an i tlaihmi kum 2008 Constitution cu rem ding a si tiah an aupi cuahmah lio ah Irrawaddy District Maupi khua ah kum 2008 Constitution he pehtlai in mipi ruahnak hal cu May ni 10 kum 2014 ah khan NLD hruainak in an tuah. Hi kong ah hin Constitution chungah aa telmi bia pawl a hnu le a hmai an i dan zia le remh ding ah a herh hringhran taktak ko timi pawl kha Hluttaw chungtel a simi U Win Myint NLD le U Aung Kyi Nyunt NLD le Daw Aung San Suu Kyi NLD nih an chim. Hi constitution remh ṭhan khawhnak ding ahcun mipi nan zapi an i tel a hau bantukin ralkap lei in ṭuanvo ngeitu pawl zong nan kan telpi a hau tiin Daw Aung San Suu Kyi nih a chim nolh. Cun ka hmun ah a rak rami zapi ngawt nih kum 2008 constitution remh ṭhan ding cu an lung a tling tiah Irrawaddy cherchan in thawng kan theih. Hi vial hi zarhkhat chung kan thawngpang cu a si. CCN channel a rak zoh i a rak ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan i lawm.